Terus sakit, kenapa muka itu sakit? Apa juga? Abu juga, Bu? Nah, dari abu ini juga sakit? Ya? Mana mau bilang? Air baru semua ke rumah ini. Jadi yang pindah yang mana rumah? Yang pindah? Gara-gara abu? Aku karena mau pindah. Nah, yang pindah Kenapa kemana? abunya sampai sini Pak pembangunan itu, Pak? Naik. Hah? Enggak. Ada bilang. Naik belakang udah. Pindah, gara-gara abu? Batu juga enggak. Gara-gara proyek. Nampak gini kan abu nggak terbang. Coba kalau kita hayatin nampak terbang. Begini bukan gini ya. Nah, bukan palet, bukan apa itu. Anginnya kata ke sini loh larinya. Oh, Kan terkiling loh bang. Ini gedung dia bang. Makanya warga sana tuh dapat semua. Mak, Ya, oi. ini bukan nggak ada. Depan nggak ada? nggak dapat apa santunan. Nggak ada. Jadi Kalau ada apa sakit yang dialami, Pak? Hah? Apa sakit yang dialami di rumah? Batu-batu lah. Oh, batu-batu. Batu. Akhirnya bang kasih batu juga? Kasih batu juga? Cuma kalau orang tua ini kan yang penting anak tuh utama kan sehat itu. Jadi mak anaknya sendiri batunya Terima kasih, Pak. Berapa orang anak, Bang? 6. 6 orang anak. Jadi kayak gini Abang sama Kepling atau apa nggak ada santunan dari situ, nggak ada santunan juga? Campingnya slow aja kok. Campingnya nyantai aja orangnya. Nggak ada. Juga warga-warganya gitu. Nggak ada. Nggak ada ya? Santai aja kayak aku lalu gitu. Kan lingkungan dia, lingkungan 6 ini. Oh ini satu Abang sini. Tinggal di sini, orang tua di sini tinggal. Mertua. Oh tinggal di sini. Ya, betul. Rumah sendiri atau kontrak Bang? Rumah mertua ini. Oh. Rumah yang paling lama nih. Rumah warga setapak ini. Warga setapak. Tapi nggak ada santunan keluarga Abang ya? Dari pemerintah kali dapat beras dapat. Kalau ini dapat dari kita dapat bola dapat. Ya tapi untuk yang proyek ini sama sekali nggak ada perhatiannya ya? Cuma terima abu aja Bang ya? Terima abu dulu. Terima abu. Ya malam. Dia udah dibawa ke rumah sakit? Coba kita nonstop. Kalau udah lembur orang ini, mobilnya berisik. Udah berobat bang, udah berobat di klinik. Gak ada perkembangannya. Biasanya kalau berobat tuh anakku ini seminggu udah sembuh. Karena sampai seminggu baru sembuh. Oh. Yang batu darah. Oh, tuh. iya. Nah, itu Oh itu, ini batu. Oh itu, ini batu kali. ya, batu darah ini kayak gitu. Sampai batuk darah Bang. Iya, bilang lah. Demi Allah. Itu lagi. Itu anakku. Kamu boleh dulu habis. Nah, Itu yang bayi. Yang bayi. Batuk. batuk-batuk juga ya. Ya lah Bang, semoga cepat sembuh Bang. Akal Amin, kami amin, coba. amin, ya Allah, amin. Pak ganti biar dia apa ya Bang ya. Ya kita tanya lah. Nanti, ada masukan lagi kan sini. Iyalah nanti. Dari mana, Pak? Ya, kenal Bang. Biasa. Kerennya melewatin ya. Melewatin rumah warga.
Ah. Ya, Bapak. Ah. Ya, Pak ya. Semoga bermanfaat ya, Bang Daya. Ya, Bang. Nenek. Iya, semoga bermanfaat ya, Bu ya. Itu yang ada. Ya, kasih minyaknya. Udah. Ya. Iya, salam-salam nih.